bukan untuk menyakitimu. Pusing aing di mah lah, ceritakan baik. Pemajikan gelis ge, gede adat. Ih, apa gitu? Kenalnya nak. Mami, coba mami jangan seperti itu sama papi. Aduh. Kalian hati-hati. Sial. Main sintruk bae culi aing. Oh, maaf, sengaja. Oh. Ke mana sia? Di Indonesia. Wait. Setan sia. Paji, ngobrol di situ. Ngobrol naon? Emang asup jeung aing sia ngobrolna? Ayo jalan, dia. Kalau ngomong sia. Pentol korek sok kayak ngobrol jeung aing. Kenapa bang temenang? Itu menang. Nyambung mal jeung aing. Ji, nak wangi. Biasanya. Di mana sia? Nyaho. Ih bego, sia nu nyekel teh nyaho. Hehehe. Ya, tukang. Coba jajal. Sengit jasa mah. Ya, oto. Awe, iya, ngedeketan aing kabeh. Oh, iya. Tuh aja nih, bro tuh. Tuh. Buah amat aing. Kasih apa? Jika aing yang minta. Kenapa? Buset, kan make calon geus sengit jasa yuk. Oh, mantep. Jika aing. Buset. Mantep kan? Oh he. Wah. Enggeus Paji, ambil kilonya. Terjelas ya. Cenah ngajak ngobrol sih tadi pentol korek. Anak paling Paji itu. Ya enggak satu. Iya mau dibawa ke sia. Ini balik. Terus tuh, Pak. Wah. Semoga pe Allah nalempel ke apa kain. Wah, sengit biasa. Wih, salah hidup aing. Wah, sengit ah. Nina jasa, wanina. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la la. Sat. Nonton dulur gitu. Sampurkan gue. Kalau ada makanan di meja, mejanya jangan dimakan. Nanti kuntilanak, berang-berang di dinya. Goblok yang disebut kuntilanak. Seru ya. Ih, dengar sih. Adik sih. Mampus ya. Penting sih gaya naon bae. Ih, aing mah geus gaya naon bae. Aing sampai digantungkeun, diteruskeun bae ku Pak Haji. Ai, mantep pokona mah. Goblok. Si aing mana teh? Mana? Tuh aing jadi hayang kawin aing kitu mah. Gerak kawin atuh. Atuh jeung saha? Pira ku aing rek kawin jeung tangkal. Cembe. Atuh. Lah, cur mabur ka ditu cia. Bunda. Ngopi. Sok garetek teh aing lamun nanya ka nyana. Apalagi soal perkituan. Sok hayang teh ya. Ih, aing. Bunda, mantas ka mana? Mana udah jero? Geus ulin lah jeung Nopi. Naon emang? Ipan ulin lah nya. Ulin. Sing ade. Sengit amat ah budak. Buset dah. Mantep bener ya mas sengitna. Curiga ya aing.
Mami, aduh, Mami, Mami. Mana ya Mami hai? Nih. Asa ding salin deh. Nanya nakos gitu baik ampun. Dipitani kama. Anggung baik teh budak. Heran aing kenyana. Oh, meren. Bagus lah. Kayak entah ngajahit di buset tah nyusuhan. Kesengit biasa ya. Ngaca segala kamar. Tuh laki-laki. Wih, dia agak bener ngaca segala di kamana. Entah Mami. Ya biar ganteng kelihatan Mami gitu kan, Mami betah di rumah. Kalau papi ganteng. Kenapa Mami? Kadang-kadang. Ih, gesengit bener di kamana. Tuh kemana-mana. Biasa ke kebon gawe. Oh, yang ke satu. Mami, coba deh. Nih. Oh, gesengit. Maksudnya udah pas bener belum? Oh, enggak Udah pas. ganteng gitu, udah stylenya. Oh, enggak pas. Ya enggak satu, papi dekat kebonelannya. Oh. Kakebon sengit amat itu yang biasa. Pikirkan gue lah. Woi, soal mana? Namun disuan kima ke mana tuh Ji? Aing mah ada ulin. Waduh, aing ilu atuh yo, aing geus sengit jasa. Ilu basah geus kolot ke. Weh, tolong geus make minyak sengit ki mangora deui aing. Geus ayo. Kolot Geus boga istri ge. Ayo bae. Hei, Aranca! Hei! Capek nutur-nutur budak gitu. Cepet amat sih lempang papi. Nanoda sih didinya Neng. Ih, sih ka mana? Aing nuturkeun anak aing. Ih, bego yang ngintip salaki aing. Ih, emang kunaon si arek ngintip salaki sia? Ih, tadinya anak sakit jasa, terus bebejanan mah di kakakbuan, terus aing teu percaya, makanya aing tuturkeun. Ai, sarua atuh. Anak aing ge sengit jasa, kada dek ulin doang. Yang satu yuk, jangan bareng bae. Ayo tuh, mana yuk? Ka dieu, ayo tuh, ayo. Ada resep, udah nak. Kalian ceng jasa, pugu aing. Teu bisa lompat. Ih, kamar nasi ya Neng. Dekatin muka timut tadi. Oh iya, orang dengan kemana dia? Nyaho atuh. Ah, yang geus kahujanan ge wangina terus bae ho permanen ho. Atuh lah, tinggal lagi pewangi. Oh, Tapi awewe teu rempel sih, Ji. Ih, can manggih be. Ih permanen jasa resep aing kos tai ucing nempel di irung. Apa yang deket siangnya, Ji? Suwe. Bungun ke aing. Oh, pokoknya orang tangan bae. Halo teman-teman. Sia lul. Nurul. Menurut kayaknya. Ini ke kamar ulul. Ulu lo. Agus. Agus. Sudah ada anak. Ente deh karep. Tuh, masa ke tukang, emang undur-undur. Setan aing awewe malah ketemu us kieu. Nah. Nyawa tangkal kanas di dieu si urang dek nyuhan ge. Ih, sia malah ngaromong genaing setan. Buset. Ente. Geus kira dari dia. Mau dicium ieu kan ge? Jadi dia teh sebelah dieu. Kamar anak. Hei lah,
Nanya deui. Hi, emang udah menang? Nah, atuh. Nempel lagi. Aing malah dikenal dia. Ini mah pelukan sahabat. Sahabat irung sertak. Sahabat. Aing harap mah. Astagfirullah, Pi. Sarengit gitu. Katimun kitu doang. Jadah doangan. Woi. Iya, sararengit cuma katimu. Bilatung lincah doang. Iya, Bunda. Iya, tadi sekali lewat ketemu dia, Bunda. Hah? Percaya aing. Oh, gitu percaya. Bener Mami, dia hanya seorang sahabat doang. Lah, bohong. Bener Mami. Aduh, apa yang harus Papi katakan supaya Mami percaya? Hah, bohong tuh percaya aing. Bener Mami, bener. Iya, deui tah. Iya, percaya begitu, Bunda. Kasihan. Kasihan harus aku tangga batu. Barina sanu beuki ka pucuk tayo. Jangan rebut laki sia, jangan anak senta. Lah, bohong sia. Hai, terima kasih yang sudah nonton. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Lapor loncengnya dihidupkan.